Tere, minu nimi on Risto Merdenson. Ma lõpetasin Kose gümnaasiumi 2019. aastal. Sama aasta sügisel asusin ma Tartu Ülikooli geograafiat õppima, kus ma siis ka tänaseni olen. Täpsemalt õpin ma siis hetkel geoinformaatikuks, kes tegeleb oma ametialaselt laiemas laastus geograafia digitaliseerimisega. Ülikoolivälisel ajal tegelen ma mitmete asjadega, aga kõige olulisem oleks neist ehk Tartu Ülikooli geograafide klubi juhatuse liikmeks olemine. Lühidalt me oleme selline üle-euroopaliste sidemetega populaarteaduslik organisatsioon, mille eesmärgiks on korraldada sageli koostöös teiste organisatsioonide ja ettevõtetega nii hariduslikke, heategevuslikke ja meelelahutuslikke üritusi. Selle tõttu, et me oleme üle-euroopaliste sidemetega, on meil ka võimalus oma liikmetele pakkuda odavamalt reisimisvõimalusi. Aga me siiski pingutame, et muuta ühiskonna elu aktiivsemaks. Minu peamiseks ülesandeks juhatuses on ühelt poolt kontaktide loomine ja hoidmine teiste organisatsioonidega, teisalt informatsiooni liikumise ja kättesaadavuse tagamine liikmete seas, et ametlikult ma olen mingi kommunikatsiooni asjapulk. Miks valisid just Kose gümnaasiumi keskhariduse omandamiseks? Põhjus, miks ma just Kose gümnaasiumisse astusin ja mitte linna ei läinud, on lihtne. Ma olen eluaegne Kose valla inimene. Lisaks võõras keskkonnas kohanemisele Tallinna kooli minekuga oleksin ma kaotanud sõitmisel oma päevast 2 tundi või sedasi produktiivset aega. Minu simmis ei oleks seda absoluutselt väärt olnud. Aga teadmiste omandamise tahe on sõltu veel kõige inimesest endast. Kõikidel gümnaasiumitel on sama eesmärk pakkuda õpilastele toetavate suuna keskkonda. Kose põhikooli osa heatujuga lõpetades ei olnud mul alus kahelda, et gümnaasiumi osas jätkates ei võimaldataks mul sama heades tingimustes õppida. Ma ei ole pidanud selles osas absoluutselt oma valikut kahetsema.